Nyob zoo sawv daws, hnub no kuv yuav qhia peb ua daim duab, yog peb tso ib daim duab tso rau hauv peb lub plhu xov tooj na yom. Yog tias koj tso tau los sis koj, yog koj tsis tso tau los koj mus download lawv cov hauv los siv los yeej tau thiab, yeej zoo nkauj ib yam qhov kuv tso peb saib no. No yog cov uas yeej muaj nyob rau hauv lub program no na, no yog kuv daim duab kuv tso rau. Cov no yog cov kuv tso rau. Tom qab no kuv yuav qhia peb download los yog peb tso daim duab rau ntawm lub plhu xov tooj zoo li qhov uas kuv tso peb saib ntawm no. Ua ntej koj yuav mus download lub tso duab rau koj lub plhu xov tooj lub no ces koj mus ntawm no, koj mus ntawm CH Play no na yom, ces koj mus rau saum no thiab koj sau hais tias 3D, li no na, koj sau li no, koj sau li no ces koj yuav pom muaj ntau ntau lub nyob rau hauv no. Hauv no mas muaj ntau ntau lub, lub twg los yeej ua tau, tiam sis lub uas kuv tab tom qhia peb ua lub ces yog lub no, lub 3D, yog lub uas muaj tus dav thiab uas tus lej tias 2018 ntawm no. Koj mus ntawm no ces nws yuav thooj li no. Koj mus ntawm Install los yog cài đặt ntawm no. Tom qab download tau los lawm lauj no ces koj mus rau tom qhov koj download tau los ces nws nyob tom no. Thaum koj download tau los lawm no ces nws yeej muaj ib co duab li no nyob rau hauv no lawm na. Yog tias koj nyiam siv cov hauv no xwb los koj yeej tuaj yeem siv tau xws li kuv qhib rau peb saib ua piv txwv na yom, ib yam li tus tsov ntawm no. Tus tsov ntawm no, yog koj tsis nyiam los koj kuj tuaj yeem nrhiav dua tej lub hauv no, muaj ntau ntau yam li. Koj nyiam yam twg los yeej muaj tag nrho. Xws li yog hais tias koj ho tsis nyiam cov no lauj no ces koj ho xav ua dua ib lub tshiab rau koj los tau. Ho yog koj ho nyiam muab lawv ib lub ntawm no coj los kho dua ua yus ib lub los tau. Piv txwv li kuv download, kuv yuav download daim no na, kuv yuav download daim no los. Download daim no los, ces kuv tsis nyiam lawv qhov no ces kuv yuav muab lawv qhov no pauv hloov mus na. Tam sim no yog tias koj muab tso rau tom koj lub plhu xov tooj lub no ces nws tsuas thooj li no xwb. Nws tsuas thooj li no xwb na. Nws tsuas thooj li no xwb. Tiam sis kuv ho xav hloov qhov no mus raws li kuv siab nyiam na yom. Nyob rau hauv kuv lub xov tooj ces kuv muaj ib co duab, cov duab no mas koj yuav tau siv Photoshop coj los txiav. Koj siv Photoshop coj los txiav tas no ces koj mam li tso rau hauv no mas thiaj li tso tau thiab no na. Xws li cov duab ntawm no, cov duab ntawm no yog cov duab uas kuv muab txiav tas lawm na yom, yog duab PNG uas txiav tas ncig ntawm daim duab no mas nws ntshiab si xwb. Ces kuv yuav muab cov duab no coj los tso rau hauv lub screen uas lub plhu xov tooj uas kuv yuav ua ntawm no. Xws li kuv yuav nrhiav ib daim duab coj los tso rau. Kuv yuav tso daim duab no na, daim duab no sim seb puas zoo yom. Daim duab no yog daim uas daim movie tias nkauj Hmoob noj neeg no. Tiam sis kuv twb muab txiav tag lawm, kuv yuav coj los tso rau qhov chaw uas li peb pom ntawm no. Ces mus rau tom qhov chaw uas yus install uas lub plhu xov tooj tom no, ces koj mus rau saum peb lub, saum no, koj mus rau saum na, puag saum kawg saum no, ces koj mus rau peb lub saum no, ces koj mus edit. Tom qab thaum koj mus li no ces nws yuav tawm ib qho li no tuaj os. Tiam sis ntawm no ces kuv tsis nyiam lub ntuj, piv txwv tias kuv tsis nyiam lub ntuj tom no na yom, ces lub ntuj ces nyob saum no, ces kuv muab qhov no tshem mus. Tshem mus lauj no ces nws yuav tawm ib co duab rau yus xaiv na, ces koj nyiam daim twg koj xaiv daim ntawd. Tam sim no kuv yuav mus nrhiav daim duab kom phim rau kuv daim duab Nkauj Hmoob Noj Neeg ntawd. Tej zaum daim no phim kawg. Nej xav puas phim? Tsis tshua zoo nkauj yom, ces rov qab nrhiav dua ib daim kom phim. Ib daim kom hais tias ua pom tsaus tsaus ntuj, tej zaum daim no tau. Kuv siv daim no na. Tom qab no lauj no ces koj ho, vim rau qhov tias qhov no mas lawv kom them nyiaj na, them nyiaj 39 txhiab nyiaj Nyab Laj, 39 txhiab, ces raug li ntawm 2 dollar. Kuv tsis tau them nyiaj rau lauj no ces kuv yuav tso duab tsis tau ntau na yom. Ces cov layer no kuv yuav tso tsis tau ntau ces kuv yuav muab lawv ib daim no tshem mus, ces kuv mam li tso ces thiaj tau. Tam sim no tau lawm. Tau lawm ces koj nyob hauv no lawv yeej muaj lawv ib co duab ntau ntau rau yus siv, tiam sis yog yus tsis siv lawv cov duab no na, ces koj mam li mus muab koj li duab. Yog tias koj yuav mus muab koj li duab ces koj mus ntawm lub no, mus ntawm lub no na. Nej saib kuv mus li cas ces nej raws li ntawd. Mus li no, mus ntawm yus cov duab. Ces mus rau hauv no ces koj mus nrhiav lub folder uas muaj koj cov duab na, ces nyob rau hauv no. Kuv yuav nrhiav daim duab Nkauj Hmoob Noj Neeg nyob ntawm no na. Tam sim no koj muab tau daim duab los lawm ces nws thooj li no. Koj tuaj yeem muab koj ob tug ntiv tes rub loj rub me li no. Kuv yuav rub kom haum haum xwb, yuav li no, rub haum haum li no xwb. Li no na. Tau lawm. Daim duab yog tias cov duab tom qab nws muaj ntsis siab zog ces koj yuav tau muab rub kom qis, rub qis zog. Cov duab no na, kuv muab rub kom qis kom nws thiaj li phim kuv daim duab na. Yog siab dhau ces nws tsis phim kuv daim duab lawm no. Rub kom qis zog li no. Daim no tseem siab zog, rub li no. Thaum no lauj ces tau lawm ces koj nias rau ntawm preview, preview saib, saib sim seb nws puas tau zoo raug koj siab. Tau li no. Tiam sis daim duab no yog ib daim duab uas tsis pom zoo na, kuv download hauv Facebook los ces kuv muab txiav ua xwb thiab kuv txiav hauv zaj movie los daim duab tsis ntshiab zoo. Ces daim duab thooj li no. Yog tias thaum li no yog tias koj nyiam lauj no ces koj yuav li no lawm xwb. Yog tias koj tsis nyiam lauj ces koj mam li kho dua. Kuv rov qab kho dua me ntsis rau. Rub zog hauv qab no na. Tam sim no seb puas tau. Yuav li no tej zaum tau nyog thiab. Tau ib nyuag saum toj li no. Li no tau lawm na. Ces koj nias rau ntawm Save with Backpack ntawm no, ces koj mus rau tom no ces tau lawm. Tau lawm. Tau li no lawm os. Yog koj ho nyiam dua lwm daim no ces koj twb yeem mus kho dua raws li koj siab xav. Ib yam li hauv no, kuv ho yuav rov qab mus nrhiav ib daim duab kom zoo phim phim kuv cov duab kuv yuav muab kho dua na yom. Kuv yuav mus nrhiav ib daim duab, kuv nrhiav daim lub tsheb no sab. Kuv nias rau download no tas ces nias rau qhov no. Ces thaum no lauj no ces, thaum no lauj no ces koj saib tom no nws tsuas thooj li no xwb na. Thooj li no xwb. Tiam sis kuv xav tso kuv ib tug duab rau hauv no, ces kuv yuav tau mus tso kuv tus duab. Mus rau, koj rov qab mus rau tom qhov uas no na yom, ces koj mus no ces koj rov qab mus saum no, mus edit, ces koj mus rau ntawm qhov layer, tiam sis mas yog kuv tsis tau them nyiaj ces lawv tsis pub kuv ua ntxiv. Ces kuv tsuas muaj tias muab lawv ib daim tshem ces kuv thiaj muaj chaw los xwb li no yom. Muab lawv ib daim tshem tawm ces yus mam ho tso yus daim rau ces thiaj tau ua li no. Tam sim no kuv mus nrhiav daim duab, yuav tso ib daim duab qhov twg thiaj li phim ne. Piv txwv li kuv tso tus hluas nkauj no, kuv yuav tso tus hluas nkauj nyob nraum tsheb li no na, li no na yom. No, yog tias lub tsheb no nws ho nyob qaij zog lawm no ces koj tuaj yeem muab ib nyuag rub me ntsis, ib nyuag rub me ntsis no, ib nyuag rub me ntsis. Ces ho muab tus hluas nkauj ib nyuag rub, ib nyuag ua li cas kom nws zoo nkauj li no. Koj saib, koj nias rau preview saib sim seb nws puas tau zoo raws li koj siab. Kuj tau thiab. Ho yog koj ho tsis tau nyiam tus duab no lauj ces koj rov qab muab tus duab no tshem mus nias rau ntawm lub liab liab ntawm no. Koj rov qab nias rau ntawm app layer na yom, app layer no ces koj rov qab mus muab dua daim duab hauv los, mus muab dua ib daim duab uas yus nyiam. Piv txwv li tus hluas nkauj no seb puas phim. Tus hluas nkauj ntawm no kuj zoo nkauj kawg thiab. Nws tus Facebook hu ua Kub Tim, Kub Tim no na. Tus hluas nkauj no lub npe hu ua Paj Kub Lauj, nyob rau Xeem Las tam sim no tsis tau yuav txiv. Leej twg xav tham los tham tau. Ntawm no kuj zoo thiab. Ho yog tias koj tsis tau nyiam txaus thiab los no los koj mam rov qab mus xaiv dua tej daim duab raws li koj xav. Yog tias koj muaj cov duab txiav tau yam zoo los lossis tias daim duab nws yam pom zoo no ces nws yam zoo nkauj rau koj lub plhu xov tooj xwb. Hauv no kuv kuj muaj ob peb daim duab thiab tiam sis kuv txiav tsis tau ntau na, tsawg tsawg xwb. Piv txwv li kuv muab kuv ib daim no na, kuv ib daim no kuv kuj txiav tau zoo kawg nkaus li. Muab tso rau, ces tej zaum daim no phim li no na. Nej saib puas phim? Thaum zoo nkauj lawm ces koj nias rau ntawm no li no na, ces tom qab koj ua tiav ces nws yuav thooj li no. Thooj li no na, kuj zoo nkauj thiab. Yog hais tias koj nyiam no lauj no ces koj tuaj yeem download tau lub program hauv qab uas zaj video no kuv yuav muab tso rau hauv qhov uas thun uas nyob rau hauv qab los yog qhov mô tả nyob rau hauv qab no es yog tias koj nyiam no ces koj mus rau hauv, lossis koj tuaj yeem txiav koj tej daim duab zoo zoo nkauj coj los ua rau xws li kuv tab tom ua ntawm no. Kuv rov qab nrhiav dua ib daim duab coj tso rau. Ob tug no. Li no na yom. Yog koj nyiam li cas los koj thiaj ua tau daim duab li raws li koj siab nyiam li no. Saib puas zoo thiab, kuj zoo nkauj thiab mas. Thaum koj ua tas cov duab, koj cov duab koj kho ntawd na yom, yog tias koj tsis nyiam lawv cov koj kho rau koj tas lub no koj muab save cia ces nws kuj nyob rau tom no, koj save cia ces nws kuj los nyob xyaw rau cov tom no lawm. Xws li ob daim pas tas kuv nyuam qhuav ua yog daim ntawm no na yom, daim no yog daim nkauj Hmoob noj neeg thiab ob tug saum no.